يسمع جيب لي يسمع عندنا باش واكر فرنسا شوف الشعب الشعب يتبع في حسناوي الشعب الشعب يحب حسناوي صح ولا لا اسمع اسمع كلهم كيف حسناوي ما يطلعش الشعب قاعد يتبع فيه شوف بربس قاعد تعرف حسناوي خوتي طلع في روحتي لكم صح خوتي يا السلام عليكم حسناوي اون فخير هذو لي هذا توعنا خوتي لا ما في خوتي من الجي ولا منين منين واش بس هذاك لا ما لا ما فيها كاع ماشي يدوروا في برج باريريج وانت من البرج وانت من البرج يا انا نحب الشلف قال لك شلف وراه يتلف صافا خاوتي انا نحب لي زالجيريان خاوتي عطيهم ميساج تاوعنا لي زالجير واش تقول لهم صح فرنسا بدون زبل واش تقول لهم ارواحوا ويضحك تاوعنا ويضحك وين نجيبو خير من الجزائر بصح الجزائر فيها الغبار بزاف النار طاير بصح تقول لهم ارواحوا انت تضمنهم تضمنهم قشره مليحه قالب كاسكيطه ديال النواظر مليحه صافا خوتي كاش مال بورو خاطيكم خاطيكم مال بورو لا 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 لا, لا خاطيكم تبيعوا مال بورو لا مافيا تخدم لا مافيا خاطيكم سرقه حلال حلال فنتوره خوتي الالجيري سلموا عليهم السلام عليكم الالجيري ارواحوا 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 اكيد عيط لهم ما تلقى حتى واحد كاين صح هاي خوتي طلعوا في روحتكم تو احنا الالجيريين وقع كذب تكذب يا الكذاب تكذب تكذب يا الكذاب يو سبيك انجلش يو سبيك انجلش ويلكم ان باريس ميرسي اون فوار اسبانيولا سي ابل اسبانيولا روندي لا سكوندو مالاغا وي وبليجي وبليجي نحبس باه نهضر معاكم مغاربه مغاربه كان نبغي كان نبغي المغرب واخا دابا بلاتي انا نبغي كازا ومراكش كاع ما نبغيهاش كازا كازا لا مافيا وعندهم البنات زوينات زوينات الجزائريات كاع ماشي شابين كاع تقول جوريات ومغربي المراه هذه والله كلاس ومفرحاتك راه مغربيه نساوش بيك شكون راك راك بنبن راك شباب على واحد عمره 20 سنه ها ملي كننسى انا عندي 5 واد بن صغير اخويا واخا كي كاين الخير مغربي طلع في روحك خويا بحال بحال هنا كاع خاوه صح التوانسه تن خاوه بصح التوانسه يبغوا الهريسه بزاف عندهم غير الهريسه في بلادهم صح اخويا طهر وبليجي نصورك يا الحاج مرحبا بك لا كلاس هكا ما يقولكش العرب زعما ماشي ناجحين في فرنسا الحاج برزقه وبوشري ويشري ويخلص يعجبوني الناس اللي يخدموا هكا ويديروا دراهم اللي عندهم ميتي باسكو يقولك العرب زعما يسكنوا في لا سيتي وما عندهم شو الحاج وفي باري في الريبوبليك لا كلاس والهندك طلع فيه يا سيدي خدموا خدموا هادو مليح لهم شويه الاسكلافاج الهندي اخدم ما اخدم شنو يحاوز كلاس جيرين يجيبوا يجيب واحد زيري او يتمسخر شويه راه يتمسخر ما تخلصوش هذا الشهر الحاج الله في روحك ميرسي يا تاوعنا بصح حبوني بزاف بصح الدوله اللي قلقوني على بالك ما نحبهمش يا اخو على بالك انا ماذا بيا ما كونتروليوني وما كونتروليو ما يهضروا معايا ما نهضر معاهم باسكو غير الشر هما راك شايف جامي ينفعوك ولا المليون ولا خاوتي لا كلاس حسناوي لي زاجيرو يحبوه بزاف هاس خوتي طلعوا في روحتيكم خوتي والدوله راهي جايه بصح ما على بالوش باللي ستار خو راك شايف خو يحبوا يدونا غير كوميساريا كاردا في الحبس اخو خوتي طلعوا في روحك بصح حنا لي زاجيري عندنا الدم سخون لي زاجيري ولا مغاربه ولا قاربهم واحد قاربهم واحد قال لك الحاج عرب عرب كاع فصاك واحد يقولوا لنا كاع صلاغه بالحاج الحاج انا راح للبلاد خلاص انا ما نزيدش نولي دراهم كاين في البلاد انا وشريح ندور لها الناس يتبع في الخرده ها الحاج الحاج تهلا الحاج لا مافيا الحاج كان يبيع الغبره بكري في بالفيل الحاج الحاج دار تاويل بولادو راه مريح واش راك دير الحاج الحاج على بالي بلي مريح ويخمم غدوه واش يدير الحاج توانسه توانسه نبغيكم خاوتي بالكل نبغي التوانسه اخويا كان عندي واحد صاحبي واسمه جمال مجربه تونسي مقود مقود عباك واش دار قوريه انا 50 سنه ما بغاش دير له كوارط ضربها للطبون ودار لها اطرون كلومو ومسقى لها في فمها بصح راجل التونسي اسكوني جلا كوني هل تي ماركوني تا جالي فير ان بلاك تي ماركوني ديريكت مي جام با جام با كلي جون مون كونيس تو وا جو فو كلي جون مون كونيس كون جبيت لو مليون تو وا ولا لي تيميد ال مي جو ريغارد توت لي فيديو سي ري سي ري انستغرام سي ري Faut que t'aies t'abonner à ma chaîne YouTube, c'est la base. Je veux percer sur YouTube, moi. YouTube, spectacle, showbiz, cinéma. Facebook, c'est les cassos. Vas-y, cousine, ça te casse. Salut. La classe. Vous êtes ensemble?
Fais-lui un bisou. Vas-y, s'il te plaît, pour en faire plus. Je t'en fous si. On a... Vas-y, vas-y. Vas-y, un bisou. Ça me s'excite, moi. Oh là là. C'est rarement je parle avec des filles et c'est rarement je drague. Mais elle a du charme. Franchement, t'as les yeux verts en plus. T'as les yeux verts ou? C'est vrai. Mais par contre, le physique, faut manger quand même. Hein. Moi, j'aime bien les formes aussi, tu vois. Franchement, si tu aurais juste un peu plus de. Ouais, mais de toute façon, tu sors pas avec des gars comme moi, toi, ça se voit. Ah ouais. Toi, tu sors avec des petits Michael, soirée concrète, tout ça, de la MD. Ah, je connais, hein. Vas-y, hein. Oh, gros, on a les mêmes. C'est une vraie? Ah ouais. La tête de homme, c'est une folle, chouette. La tête de homme, c'est une folle. Ouais, ouais. Toi-même, tu fous tout, tout. Regarde, eux, ils sont frais. Lui, ça se voit, il gère de la meuf, regarde. Un petit mec comme ça. L'autre aussi, un petit blond, tu pété, appareil dentaire en plus. Plus, laisse tomber, frère. Hey, t'es pété comme mec, frère. Hey, tape des brolettes, lui, ça se voit. Sur le site, là, XN. Non, ça... Tu lui sors, là, t'as pas de vie. T'habites au Paname? Non, Créteil. Banlieusard. Vas-y, les frères. Ça, c'est pour acheter, ça. Chinois, vous avez tout acheté, chinois. Bar, restaurant, arrêtez d'acheter, c'est bon. Laissez-nous un peu manger, nous, les Arabes et les Noirs. Vous avez tout acheté, les Chinois. Moi, c'est pas chinois. Oui. Pareil. Vous nous avez niqué, vous avez niqué. Allez, Cassos, vous dansez dans la rue comme ça, vous avez pas de vie ou quoi? Regarde, elle aime pas se faire filmer, quoi. C'est ça la France des années Louis XVI, quoi. Fille, j'ai envie de te filmer, tu tournes la tête et je te filme, moi. Elle me connaît pas, elle est dans un autre monde, elle. C'est déjà un grand plaisir que moi je parle avec toi déjà. C'est déjà énorme. Ah, elle pleure. Son mec il l'a quitté. Non, c'est normal, elle danse dans la rue. Hein. C'est son mec qui l'a quitté, je trouve ça normal. Quoi, parce que c'est pas normal de danser dans une rue à 14h, on devrait être à l'école. Je suis allée à l'école. Elle a pas le sens de l'humour, elle est pas drôle. Non. Après les gens, ils ont... après t'auras plus d'attache. Personne, t'es pas attachant du tout. Regarde, moi j'ai envie de partir déjà. Tu m'as pas fait kiffer. Moi quand je parle aux gens, il faut qu'ils. Regarde, la Renoir ça se voit, elle est drôle. Elle mange du mafé, la Renoir, c'est normal. Elle mange du banane planta. Non, je rigole, je suis pas raciste. Et t'es de quelle origine? Je suis française. Non, je suis ça, t'as une gueule de française, toi. Pays de l'Est, romaine, je dirais, moi. Alors, non, je l'ai tué. T'es pas française, t'as des origines. Fais la manche là, tu fais romaine. J'ai 1 euro là, c'est à 100% t'es romaine. Il faut que tu bois minimum plus de 200 bières, frère. Et tous les chiffres 8, 6, 5, 6, 7, 8, 8, 8. À gagner. Un week-end d'Amsterdam, frérot, il est chaud. Ah ouais. Et jusqu'au ce matin, frérot. Et si tu gagnes pas? J'allais dire si tu gagnes pas. J'allais dire si tu gagnes pas, baisse des mains. Après, je me disais, on respecte la dame. Frère, bois de la bière, 8, 6, 7, 6, 7, 8, tous les chiffres. Il veut gagner un voyage à Amsterdam. Pourquoi faire? Hein? Il veut aller boire la bière là-bas aussi. Saint-Ox, lui, madame, je le connais. Un voyage en week-end. Mais qu'est-ce que j'irai foutre à Amsterdam? Elle n'a rien à foutre, la dame, elle est bien ici, c'est toi qui pas bien. Il doit un gardien noir, madame. Amsterdam, c'est... Gardien noir.